Di suara 1, 2, 3. Kamu nggak tiba-tiba nonjol sendiri, nggak begitu namanya kalau namanya Eh, tahu. ini bertiga. Maaf ya. Bertiga ini ngeribetin suara 1, 2, 3 orang lip sync aja repot. Eh, di mana-mana kan kita seragaman ya, ini kan seragam bertiga. Kita Hijau. Udah hitam-hitam, lo ngapain pink sendiri Ya lo? Coba gue tanya, kenapa lo pink sendiri? Kan tadi kita bilangnya semua hitam. Ini warnanya hitam. Kenapa pink? Coba pada merem. Oh iya, hitam. Kalau tutup Iya, mata bener. Sama aja. Bisa, bisa. Ah, kamu gimana sih? Harus kompak dong. Itu tadi Pas aku kompak. Kan gini, aku merana merana. Kamu ikut di suara 1, 2, 3. Kamu nggak tiba-tiba nonjol sendiri, nggak begitu namanya kalau namanya Eh, tahu. ini bertiga. Maaf ya. Bertiga ini ngeribetin suara 1, 2, 3 orang lip sync aja repot. Eh, di mana-mana kan kita seragaman ya, ini kan seragam bertiga. Hijau. Kita udah hitam-hitam, lo ngapain pink sendiri Ya lo? coba gue tanya, kenapa lo pink sendiri? Kan tadi kita bilangnya semua hitam. Ini warnanya hitam. Kenapa pink? Coba pada merem. Oh iya, hitam. Kalau tutup Iya, mata bener. sama aja. Bisa, bisa. Iya benar-benar. Gini, gini, bentar, bentar, bentar. Kalau kalian Ya. merasa memang bisa menyaingi dia, mereka, Ya, ya. coba tunjukkan dulu. Joget, ayo. Coba dance, dance battle. Trio macan dulu, trio macan. Oh, coba macan Ayo, dulu. dance. Oke. Kok Udah belum? Kok nggak ada yang mau lihat? Udah belum? Kok nggak ada yang mau lihat, Jo? Tua gapat manam jupanan lo. Jo, Jo, ini lagi ngedribble, Jo. Ngedribble. Oh iya, ngedribble bola pingpong. Oke, tepuk tangan buat trio semak dan juga trio macan. Luar biasa sekali. Opening kita dimulai dengan trio macan dan dirusak oleh trio semok. Mimpi buruk. Apalagi yang baju pink tadi tuh. Aduh. Astagfirullahaladzim. Kayak plastik obat. Itu tuh tadi rating naik. Naik cet, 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 pas trio semok. Wah. Tapi nggak apa-apa, ini keseruan di acara yang sangat luar biasa. Di mana lagi kalau bukan? Di Komik Selebriti, Pas komedinya, pas ketawanya. Ha! Yeay! Kita jadi mau ngapain ini sekarang ini? Kita mau ngomongin trio, trio 3 berarti ya. Betul. Karena untuk episode kali ini di minggu ini merupakan 3 besar Tepuk tangan Komik dulu. Selebriti. 3 besar, mereka ini adalah 3 komika terbaik yang akan bertanding dan memperebutkan gelar juara di Komik Selebriti. Yoi. Seperti biasa kita juga akan kehadiran para promotor yang akan membawa CS-nya masing-masing. Betul. Yes, betul sekali. Dan yang pertama kita akan langsung persembahkan. Ini dia. Ajis Dan Anyo. Anyon. Pakai jas benar. Kemarin pakai jas hujan. Saya nih. Ini nih Bang Ajis nih, botak paling sekarang nih. Udah tua ya. Barangan. Eh, John, Ya. kalau yang namanya botak itu spesial. Kenapa? Kalau botak di depan, Ya. ini orang pemikir. Tuh kalau botak di depan itu pemikir. Kalau di belakang botaknya itu seksi. Kalau depan botak, belakang botak, nah itu ada artinya. Apa? Lu pikir lu seksi? Ayo Bang Ajis nih. Kita main tebak-tebakan Bang. Ayo lu mau tebakin gua apa? Kenapa kalau ayam berkokok itu matanya marem? Eh, Hah? lu ngasih tebak-tebakan tuh yang enak. Kenapa kalau ayam berkokok? Ya. Kenapa kalau ayam berkokok bukan berkokok? Jadi kenapa kalau Kenapa ayam- kalau ayam berkokok matanya merem? Iya. Kalau ayam berkokok matanya merem. Kenapa? Ya karena udah kebiasaan. Alah. Apa dong? Karena udah apal. Coba kalau nggak apal. Kok, kok, bingung jadinya. Tepuk tangan buat Ajis dan juga Anyo. Silakan. Ya, sana, John. Silakan, silakan. Waduh. Aduh, yang satu cadel, yang satu gagap. Ya udah deh, langsung aja kita panggil promotor sama CS kita yang kedua. Tepuk Ini tangan dia, untuk Vega Darwanti. Dian Luigi. Eh, Vega. Ya? Nih, gue punya tebak-tebakan. Apa coba? Lu tahu kartun Beauty and the Beast? Tahu, tahu. Itu kan keren. Keren, gue demen banget. Romantis. Romantis. Coba deh, coba bayangin kalau Beauty and the Beast di daerah mana bakal jadi serem. Tahu nggak? Nggak tahu. Daerah Banten. Kok Banten? Namanya ganti Beauty and the Bus. Wow. Itu mah debus. Oh, yang main Iya. limbat ya. Itu mas serem. Gue juga punya tebak-tebakan Apa, nih. apa? Ah, lu jangan melongo mulu dong. Gue jadi gak konsen nih. Ngecer lagi lu. Gue punya tebak-tebakan. Ah. Daun apa yang keras? Waduh. Daun pakai formalin. Salah. Apa dong? Daun apa yang keras? Hah? Smack daun. Wow. Wow. Tepuk tangan dong buat Vega. Makasih, Dian Luigi. Ini dia promotor dan CS -nya. Cika Jessica. Dan Alif. Gondrong. Apaan, Bu? Mbok, aku punya tebakan buat kamu. Apa coba? Apa bedanya aksi sama demo? Demo itu kendaraan, Terus, kalau aksi? aksi kartu. Hah, kok aksi kartu? Aksi itu rodanya 4, demo itu rodanya 3. Bemo sama taksi. Demo sama taksi. Kendaraan itu. Iya. Ah, Iya, garing kan? Tepuk tangan dong. gua Aduh. Stop. Nggak ada yang manggil. Gak ada. Emang gua mau masuk aja. Kemarin anak buah gua dihilangkan, di-delete. Si Gaby. Iya, si Gaby. Sekarang gua bawa anak buah sekaligus langsung 3. Tapi kan nggak bisa mas, nggak ada di kontrak. Tinggal 3 besar. Boleh. Kalah. Ah? Kan udah kalah. Gue udah bilang sama Satpam tadi boleh katanya. Ada bawa 3. Bawa 3 langsung. Inilah dia jagoan gua. Masuk. Waduh. Bentar. Natali lu mah gak kompak. Nggak kompak bagaimana? Tadi katanya pengen ngelakuin gerakan yang kompak sama gue. Yang ada lu yang nggak kompak. Gua kan mau split, lihat lu celentang. Mas Eko mau nanya dulu grupnya apa ini namanya? Ini grupnya namanya Ekoholik. Oh. Silakan duduk. Silakan duduk dulu. Ekoholik dan juga Mas Eko. Ini bakal seru banget karena Eko Patrio ternyata tidak puas. Dia membalas dendam membawa kroco-kroconya. Kalau mau lihat tantangan seperti apa yang akan mereka battle, jangan kemana-mana, tetap di Komik Selebriti. Pas komedinya, pas ketawanya. Ini ngomongin nama ya. Sedikit cerita tadi kejadian barusan. Barusan kejadian Natali dipanggilnya Kiki gitu loh. Sama gue juga. Jadi jangan banggalah kalau misalnya artis-artis tuh punya nama besar, ngetop. Kadang-kadang bisa juga artis dibikin malu. Ini kejadian gue pernah di Jambi. Jadi pernah gue di Jambi baru turun pesawat, gue bareng Tukul Arwana. Bareng sama Tukul turun, saya bilang sama Mas Tukul, Mas saya keluar dulu ya. Oke, sampai di sini, pas sampai di pintu gerbang tuh ada orang teriak. Hei, Mas Tukul apa kabar? Gue orang baik, gue bilang alhamdulillah sehat. Gue keluar, set, berdiri di samping itu, di samping orang itu. Nyantai, dia so deket sama gue. Sekalem aja gue, set. Keluar Tukul. Sama tuh orang teriak lagi. Hei mas, yang ini siapa? Itu kisah nyata yang benar-benar bikin malu. Bikin malu. Makanya kadang-kadang gue juga berpikir, tadi juga pengen banget gue jadi pelawak yang benar-benar dikenal orang dan gak pernah salah nama gitu loh. Dan itu sering banget, banyak. Dan anehnya, kenapa muka-muka seperti gue ini selalu diidentik sama artis-artis yang mukanya standar semua. Gue masuk, Bang Mandra apa kabar? Gak ada yang orang tuh mau berbaik hati, hei Aliando apa kabar? Gitu. Pengen gitu ya. Pengen banget gitu, orang manggil gitu, oh Kiwil Aliando gitu, senang banget gitu. Nah kemudian juga banyak sih kan, jadi makanya sampai sekarang gue memproklamirkan gue gak bakalan pernah mau jadi penyanyi. Walaupun punya cita-cita gue gak bakalan jadi penyanyi. Kalau sampai gue nyanyi, gue udah ngelawak, gue nyanyi, lu tau gak apa yang terjadi? Kasian lu, Ariel nganggur, Pasha nganggur. Gue udah ngelawak, nyanyi, minimal job semuanya kagak ke gue gitu. Mas Eko, kalau misalnya pelawak sama penyanyi, ada kehebatannya. Kalau penyanyi, hebatnya atau kekurangannya, itu kalau misalnya dia habis suaranya, dia bisa lip sync. Hebatnya pelawak, pelawak sampai sekarang nggak ada yang lip sync. Dan ada yang lebih hebat lagi. Penyanyi kalau suaranya habis, serak dikit kasih penonton. Dan lo pernah nggak ngeliat ada pelawak suaranya habis kasih penonton? Itu hebatnya pelawak. Dan yang penting nih, ya, ini pelawak kalau selesai acara, kalau penyanyi pasti pulang. Selesai nyanyi pasti pulang. Pelawak nggak pernah pulang. Karena belum dibayar. Dan lebih hebat lagi, ini yang keempat. Kalau penyanyi, masalah perempuan minimal dipacarin. Kalau pelawak dikawinin. Oh Anyun. Gue Anyun ya, gue ini dari kampung. Tapi walaupun gue ini dari kampung, gue ini belum pernah ke kota. Ini suruh battle sama Bang Kiwil. Suruh. Lawan battle sama Bang Kiwil. Ini mendekatin kumpul keluarga. Mirip banget tuh. Terus rambutnya lihat tuh, warna-warni. Kayak anak ayam SD. Terus Bang Kiwil ini kalau lihat Bang Kiwil gue ini jadi ngidam bakso. Soalnya kalau Bang Kiwil kemana-mana buat tetelan. Udah. Jadi kan gue ini cadel ya. Gue ini nggak bisa ngomong huruf R. Gue ini cadel itu nggak bisa belajar not balok. Kita belajar nyanyi siap. Dimulai dari do, re, re. Nggak nyampe nada tinggi segitu aja udah do aja udah. Tapi gue ini pengen sembuh. Ternyata itu cadel itu nggak ada obatnya. Ini kan penyakit mahal. Orang kampung dapat penyakit cadel. Minimal mah mencret, bisul, kayak gitu lah ya. Ini kalau nggak ada obatnya jatuhnya lainnya kemana? Pengobatan alternatif. Ya gue datang ke sana, lidah gue ditarik supaya panjang, dikasih vibrator.